Mu bihugu vya Afurika umuntu arakora ikibi ngo zoca kungira ngo mu bihugu vyadukoronije. Turabasavye, ntimusubire kwakira abantu batera akajagari mu bihugu vyacu. Nimubareke bahanwe n'ubutungane bw'ibihugu byacu. Nagira ndabwire ko twebwe mu Burundi, nico gihugu mvugira, kuva kera narindi cari igihugu c'ubuntu. Abarundi barubaha ubuzima bw'ikintu icyo ari cyo cyose, gushika naho mu Burundi babuza umwana kwica agakoko. Nk'akarorero, barakubwira bati: "Uciye umurizo w'umuserebanyi, nyoka aca acika amabere," kugira ngo abana batinye, bagire ikizira. Twebwe rero twari dufise ubuntu, ntawuza kutwigisha agateka kazina muntu, kuko twari tugafise. Kagiye gupfa kuko imigenzo n'imico yacu yapfuye. None rero ubu twaragarutse, aba ubutungane burakora, kandi kuva kera narindi bwarakora. Abantu rero batera akajagari mu bihugu vyacu, tubime ikibanza muri ivyo bihugu vya rutura. Igihe cyose bazaba bafise aho baca bagenda bakabaho neza, bazokwama bariko barakorera inabi ibihugu vya Afurika.